"Bear the cross and wear the crown." Cross phunglu, Khristawui cross phunglu, chieina kuihon chi, kuihon chi ngahonkhuilu jina. Cross kaphungwui kuihon, ya, kajina. Athang pāmihaira, ina chi repeat masāmara. Kha Revelation 2:10 li hithāda kapikahai lei. Nathum khikhi khawui vang mangangalu. Yanglu, nathumli chipina, Satanna, nathumli prekhrekra. Nathumli mikhanamwui ot sāra. Kachot kachāng mira. Even phatop eina tangda sangra. Kha kathi eina tangda ili shitsanglu. Chieina katang makhavai mirinwui kuihon chi ina mira da chili kapihai lei. Bear the cross and wear the crown. Ina khi cross phungsi khala, khi cross khala, khi rārāli khala iwui mangāli, ina khangarān sāki kaji khi khala, kaji question arui ithumna machukki kaji. Kaji i cross phungki kaji khi khala, khi rārāli khala, ithumwui mangāli khi rārāli khala, kaji hina. Few things that are coming. Yang, ithumwui mangāli rārāda lei kho, ithum phungkhavai cross leihaira kho, chiya khi khala, jiakha dangerous and perilous times of tribulation are coming soon, jida. Kala shipailāk kahai, kakhanang kachot, hāngkhavai makhalei, ringakhat kahai atam chi rārāda leiya, jina. Jishuna maungranglakha ungra chieina hāngngaida. Hey, i thuikahai eina, i thuikahai eina kachangkhat nguida tamkachitheiya false teachers. Nguida kathāna hāngkhamiya, khanguiya marān hi rāra kho. Chieina athumna nathumli okathuiwui Varivarā chili thānnguira kho da Jishuna hāngngai. Apostle Paulna hāngngai, Antichrist will come. Antichrist china nathumwui alungli rālaga, nathumwui alungli division khuirāngasakhaora, scattered sāhaora, chaingasakhaora, kachichā pamngasakhaora, kaji chi Apostle Paulnala hānghaiya. Aruiva, what exactly, horzak kahai, kala shipailāk kahai, dangerous, yang, sālāk kahai, chi khikhala, chi khikhala kaji hi ithumna khangahān chitharan, Revelation 12:13 chili mathālāk eina pālu. Yang, ina chili shamlāk kahai khararchan chi hāngga. Revelation 12 wui 13, chapter 12, chapter 13 chili mathālāk eina pāyanglu. Chili arui sāyur akha kazingramwui eina dragon, dragon chi tai, dragon chi theiya chili. Dragon jiakha khaksuiakha, akhamorli mei kashoka, apāng marin chi hirangranglaga yang, kasāngsang phasā pharuyur akha dragon chi. Thāda imagine sāyangna. Chi tai. Dragon hi exact hi khipākhala kaji atam chitharan a hi Satan na da Bible na. Satan, dragon chi Satan na da. Satan hi khipā, Satan hi Lucifer jila. Lucifer hili bearer of light da kachangkhatva. Kachangkhat a hi themlāk kahaina, thangmeilāk kahaiya. Yang, Varivarāwui azingli, ali, Varivarāna ali chuilāk thak khaklāk kahai chili kahaina, arui Lucifer hili, Satan hili. A hi themlāk kahaina. Chieina, ana langsohaoda, Varivarāwui ain chili ngaishihao. Yang, langsohaoda Varivarāli ngaraichaiya kajiwui kaphaning chi rāhaowa jida. Chieina chili rai sāhao chi. Varivarāwui kazingraowui kathāna Michael awui kazingrao, kala arui Lucifer awui kazingrao, khani hi rai sālaga Michael wui kazingrao hina yuihaoda Satan Lucifer hili okathuili chihoda kahaina. Okathuili chihoda kahaina. Ali pangshap kahaina okathui hili. Chieina ana okathuili tālaga Varivarawui mibing hili shimānkhavai sakchangda ot sākahaina. Shanao chili shimānkhavai, shanao chili da zangda pākha. Shanao chi khipākhala jiakha Mary, Jishuwui ava Mary chili kahāngna kahāng. Sāshimānkhavai, sāda sakchangda sāhaiakha, Varivarana shanao chili khalangwui angachāng kahaka khani phonmihaida, ana chili paizathaida mangaphanrarmana, Satan chi, dragon chi mangaphanrarmana de. Malung vānhaoda dragon china, rā samudra yirei phei chili vāpamma ji. Atam chitharan, sāyur kakhane, sāyur kakhane yirei chiwui eina shoki de. Sāyur kakhane chi, matakhak kahai sāyur, akui shini kakaji, chieina awui angachee tharā kakaji, angacheeli, arui khila blasphemy de manakashiwui, Khristali manakashiwui, khikhala tui chili ngachā phungda lei. Chieina sāyur kahak chi matakhak kahai. Dragon Satan china sāyurpa chili awui pangshap saikora yang sangmihaowa de. Varivarawui mibingli yurchāt saikora mungkhavai ali pangshap sangmi ji. Dragon china, Satanpa china sāyurpa chili pangshap sangmihaowa ji. Sāyurpa chi khikhala, khipākhala? Chieina ithumna khayang chitharan, sāyurpa chi, samudrali kashoka sāyur chi, okathuiwui political rulers na ji. Yang, okathuiwui kathema kathāna, nation wui kathāna kathema political ruler china ji da hānga. Ithumna kapā chitharan. Chieina, sāyur kakathuma, okathuiwui eina, okathuiwui eina kakathuma sāyur shoka ji. Sāyurpa chipa chi, thāda yao thāda, angachee khani shoklaga, apāngma shingom kathā, chi shoklaga, sāyurpa chilila pangshap milaga, sāyurpa china, sāyur kakhane, samudrali shokapa chi, chili support sāngasaka ji. Sāyur kakathuma chi khipākhala da kahāng chitharan false prophet, false teacher china ji. Ithumna khayang chitharan false prophet, false teachers hi ikathā, Reverend Doctor ikathā, religious leaders na ji ko, sāyurpa hi. Dharmawui kathānabing chi, china da hānga. Chieina, arui hāngda khalei sāyur kathum chi, akhapa china, dragon chiva Satan, yang, Varivarana choda pangshap khalei Satan, kala samudrali kashoka sāyurpa chipa chiya okathuiwui pangshap khaleiya leaders, kakathumapa prophet hiya dharmawui kathānabing. Revelation 13:1. Chili khayang chitharan, kathākhala jiakha, sāyurpa chili pangshap miserhaoda ana miyur jat katongali pangshap ana singkhavai, yuikhavai a hi ot sāhaowa. Nathum shāserra, New World Order kaji mashāserra yang ithumna New World Order kajipa yang maningla. Okathui katharawui ain law chi ithum saikora hi ain akhawui alungli okthuira. Saikora hi ain akhawui alungli okthuira. New World Order. BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, naonaoda khangatei rāzang BRICS. Athumna ngasotnao sālaga, athumwui lansin, athumwui ningthem war, pheisāwui apongli kashok kazang saikora hi akhali sāngasakra. Yang akha international political reorganization yang. Ithum hi aruiva akha sālaga hiwui azingli kashok kazang saikora akha sāra kho kajiwui plan kasem. Media li atam akhali ina kathei samkaphang. Yang China li lui khavā mi akhana, lui vā kaji eina shipaina tukkhuihaowa. Khiwuivang khala jiakha awui lui chili government na hina arui sugar cane lingki kajina jiakha ana chi masāla khangatei sākahaina, khiwuivang chithā jikhala da ali tukkhuilaga phatopli sangkahai. Awui pangshap makhalei yang. Hāngda khaleiva pangshap pa ching. Arui ithumwui India lila, ithumwui ngaleili jihaosei, ithumwuilila Armed Force Special Power Act kajila leida yang. Ithumna sāngai sāla masāpai kaji pangshap chi chilaiakha masāpailui kaji. Ithumwui ngaleilila free movement masāpaiki kaji. Hi just example, praman akhana. Okathuiwui pangshap china ithumli mangaoki kaji, ithum chiwui alungli khanangda khalei, yang, ithum ngasungda khalei. Hili Antichrist. Antichrist. Khristali khangasunga makhamayā chi hilina da hānga. Chieina ithumna global event, okathuili khi shoklikhala kaji chi ithumna kathei chitharan Bible hi ngasun yanglu da hānga. Okathuili khi shoklikhala kaji chi kashok chitharan Bible na hi khi hāngngailikhala kaji hi ngasun yanglaga vigil sālu jina. Mikrinda yanglu, ningshanlu. Kajiakha kakapik, kasui, mikhanam kaji hi ithumli rārālei. Ithum hi khangashar sāhaira. Ithum hi prepare kasā darkar sāhaira jina. Varena ithumli hikathā kasuili matazangkhavai ithumli Varena leishilāka, chieina ningshanlu jina. Blind belief in authority is the greatest enemy of truth da hāngkahai lei. Pangshapva chili khikhala chi matheila shitsang phāphā kaji hi kachangkhat mashunwui hakmeithui kaji yangkashi chi china da hānga. Kakhane example ina hāngka, chi okathuiwui pangshapwui force rāda khalei chili ithumna theiki kaji, ngasungki kaji, phaptāki kaji. Kakhaneli technological advancement, yang, okathuiwui akap akaiwui reikasang hi ithumli threat sālāk kahai khak leida leiya jina. Revelation 13:16 chili yanglu. Chili hithāda, tandi eina kaji sanga yang. Kateola, kahakala, kashāngarano, kachāmarano yang. Saikora, miyur saikorali chiwui achuk akhan a leiphalungra. Chiwui achuk akhan chi mazangakha, ali otla malongasakmara, khayolla mayorngasakmara kaji chi horchak chili zangleida. Yang? Technology kaji kachangkhat hi is a phenomenon. Mikthei ningthem hoi, yang, khangazek roma is matakhak kahai. Yang, ithumwui atam hili chi rāhaira kho. Zingkum 60, 70wui mamangli kathāda leisākhala kaji thuklāk eina chukmajingno. Machukmajipaimana. Ngateikhang kahai reikasang chi ngateikhang haowa. Chieina hiwui technological advancement hina, yang, arui ithumwui reikasang hili ngateikhang eina khangachei khuirāda. Aruiva, arui hāngkahai credit, mobile app hi singai ha cashless society sāthuikahai lam maningla, pheisā kazang madarkarlui. Chiwui atam ringkaphā ringphāla. Kha John na hāngda khalei, aruiva chiwui atam rāhaira kho, chi maningakha na khalola malopaimara, khayolla mayorpaimara kaji hi rākahai kho. Chi okathuiwui movement toward global union. Movement toward global union. Ithum saikora okathui khokkha sākhavai, akhawui azingli zangkhavai hi chiwui shongzali ithum zatkahaina. Chi athangwui pangshap khaleiya sāyur, chiwui akapna jina. Kakhane example akha thāda crucial sāklāk kahai aruiva ithumna AI jila, artificial intelligence yang, ringphā kajila, mathāra jihaosa, iwui vang zat tham hāngmihaira, iwui vangla kachon ngasungmihaira, naola yangmihaira, kayākha komkhala, mathāra jila. Ya. Kayākha ringkaphā. Kha, ning ngasharki kaji aruiva, scientist bingna machukda khaleiva, super, yang, super jikahaina, artificial individual super pa hi vākahai yang, super artificial intelligence pa hi. Hi pa hinva, mina system chi guide kasā darkar masālu ji. A khalatta, yang, machine chi khalattana, ana semhaoki kaji, raila sāhaoki kaji, sāngai sāhaoki kaji, mikumona control masāpailuiki kaji atam. Kajiwui khamathinla leida. Satan hiya pangshap leilāk kahaina, themlāk kahaina. Mikumoliya, a Lucifer Satan hina themmeikhar jina, chieina ana scientist society li hi semshoklu kajila, ana hāngmihaipaiya, tamchitheimihaipaiya, rāshokhaora kaji hila, kathā chila phaningda lei. This world lies in the hands of the evil one. And the devil is the prince of this place. The 2 Corinthians 4 wui 4 li kapihai leida. Okathui hiya makaphā pa chi, awui pāngli leira kho. Okathuiwui awunga hi devil Satan chi kho kaji hi Bible li hānghai kahai kho. Chi shokda lei ithum chili, chi ithum ngasungda lei kho, chiwui cross phungda lei kho. Ithum thuklāk eina machuklaga prepare kasā khangarān sā darkar sā kho. Kakhaneli, khiwuivang ina khangarān ta darkar sāhaokhala? Khiwuivang i cross phungki kaji khikhala? Kakhane point li, chiakha, the wrath of God. Varivarawui malungkhavāt. Varivarawui malungkhavāt hi rārāda leiya da hānga Bible na. Chila Revelation 16 li sāngai lei kho. Apostle John na kapihaida khalei. Kazingrao shini china tengkot akharip singlaga okathui apam ngatei ngateida vālaga Varivarawui malungkhavāt chi heitaira da hānga. Varivarawui malungkhavāt chi great tribulation, yang, kachot kachāng, kachangkhat thāngkhavai makhalei, ringakhat kahai atam chi rārāda lei kho. Chieina hikathā Varivarawui malungkhavāt hiwui eina nali flee yāmhaolu kajina. Varivarawui malungkhavāt chi nali matāzangkhavai, Varivarawui malungkhavāt hiwui eina yāmlu kajina. Nana phungki kaji cross chi, nana ngarānki kaji cross chi, Varivarawui malungkhavāt chi okathuili heitāmihaira kho, chieina chi mazakhavai nali yāmhaolu kajina. Kathāda yāmra? Varivarawui malungkhavāt chi ili marāzakhavai ina kathāda yāmhaosikhala? Kathāda ngarānhaorakhala? Kathāda yāmrakhala? Luke 3:8 li hāngkahai, "Prepare fruits worthy of repentance." Hey, Varivarawui malungkhavāt chi nawuili matāzangkhavai, worthy, yang, chiakha, aman kasaka, matik kachā chi kho, nawui ning khangatei chi, pailāk kahai chili kahāng maningmana. Kachangkhat, ya Varivara, ina sāda khalei hi, i yonhaira kaji hi, Varivarali thuklāk eina ning khangatei chili, chiwui athei mathei ngasaklu kajina. Varivarawui malungkhavāt matāshungkhavai, nawuili matāshungkhavai. I Khristali samphanghaira. Proho Jishu Khrista ili huikhamiyana da ili baptize sāhailaga, i Vareshina kaji chi i mayāhailaga, kha i church li makālākthura. Yang, kha i Varivarawui sharukla mamilākthura. Yang, I Vareshiwui achamla masāthura. Na Vareshila, kachangkhat eina, Varivarāwui malungkhavāt chi nali matāshungra khala. Just example. Chieina, ili huikhamei Proho Varivarāli ina nguida zatthuikahai, mathuikahai ina, Varivarā hanungluishitlaga, i nganing ngateikahai, phap tākahai, iwui hi nguihaira da kachangkhat wuklung eina, kathuk eina nana, nawui ningli ning ngateilaga, Varivarāwuili hankhaung kaji hi, china darkar sāhaira. Actively translating into your action, kaji ya. Kachangkhat nawui otsak eina na Varivarāli hāmkasang darkar sāhaira. Varivarāwui malungkhavāt chi tāshungrotpaishina. Chieina, arui Ezekielwuili kapikahai leida. Vālu Jerusalem awui, arui khila angels bing chili, kazingraobing chili, Jerusalem konung chili vālu. Laga vāngashanlu, khipā long, khipā longna, wuk khananglaga, chara tālaga, kachangkhat wuklung eina yurwui vang seihā sā athumli mark milu da hānghai. Kachangkhat Varivarāwui vang otram mathumi kahaiya, kala kachangkhat Varivarāli hāmsanglaga ning ngatei kahaiya mi china yurwui vang, Varivarāwui vang chara tālaga khananglaga seihā sāmiya da chili hānghai leida. Aja ithumwuili shokda khalei chi kho. Varivarāna ngashanrālaga nana yurwui vang, na kayākha mashunglaga nana kathāda khananglaga nana Varivarā miyurwui vang nana seihā sāmihaira khala, khanangmihaira khala kaji hi ithum chi thuklāk eina khamachuk darkar sāya. Leikashiya yaonaobing saikora, ithum khangarān darkar sāya kho, Varivarāwui malungkhavāt chi iwuili matāzangkhavai, Varivarā ili pheomilu da ning khangatei darkar sāhaira. The righteous shall be hidden in the times and days of the wrath to come. The Psalm 27:5 li kapihai. Kachangkhat khamashung khangaronga chiliya, Varivarāwui malungkhavātwui eina ngathummihaora. Varivarāwui malungkhavāt chi mazangasakmara da kapihai lei kho. Khamashunga mi chili Varivarāwui malungkhavāt chi matāzangasakmara kho. Chieina ithum mashungkhuisa chi, chi Bible na hāngda khaleina. Kala chi sāda kathumali Varivarāli kathāda samphangra? Meeting God, iwui cross, ina phungki kaji. Yang ina phungki kaji, ina ngarānki kaji, Varivarāli samphangkhavai kathāda i ngarānura? Varivarāli kathāda samphangra khala kaji hi kakathumana. Varivarāli samphangkhavai kathāda samphangra khala? Luke 16:19 to 30 chili ithumna shāchingkahai khararchan kasingkha nganāluisa. Kashānga, shānglāk kahaiya mi akha, kala Lazarus, pokazā mi akha, aniwui khararchan. Lazarus china kashāngawui ngaveili pamlaga tātungkahai kashak kazā chi ngamuizaiya. Kashānga china ali khikha lumashan khami otsak machitheimana. Atam kharā chitharan Lazarus kaho chi thihaoda, okathuiwui eina kānthuihaoda. Kha Varivarāli shitkasanga, chāmlala Varivarāli katheiya mi sāhaoda ali Lazarus li kazingramli khuikāhaowa, Abrahamwui ngalemli haihaowa. Kala kashāngapa hila atam rāhaoda okathuiwui eina kānthuihaowa ji. Kha ana okathuida leilakha, leikashi lungkhamashan mathangkhameiwui vang, Varivarāwui sāngasak kahai makasāwui vang, a hi kachot kachāng hāngkhavai makhalei apam meifa chili vāhaowa da hānga. Kala kashāngapa hina chotchāngnaoda, khanangnaoda, thenghaoda, ana ngashankālaga, Abrahamwui azingli Lazarus khalei theilaga, "Ya, avā Abraham, ili lumashanmida Lazarus li awui pāngrin chieina tara chungkhuilaga iwui maleli kharā sāzatmingasaklu, i chotnāhaira," da ana ngakaowa. Chieina Abrahamna hānga, "Masāpaimana, Apam ngateihaira, masāpaimana. Na pamkhavai chili ithumla marāpaimana. Ithum pamkhavai hi nala marāpaimana. Ithumwui amatak hili chasm thuklāk kahaiya akha leihaira, china mamakānpaimana, marāpaimana da ana ngahānkāya. Chieina kashāngapa china, ya, thākha lumashanmida Lazarusli shimli kachiho ungmilu. Iwui achinā ngarā akha leidalei. Iwui achinā ngarābing chili okathui makaphā kasāwui kasikhafu kachot chi hithāi kaji chi pao unghāngmingasaklu da ana request sāluishita. Chieina Abrahamna hānga, chili Moses kala marānbing leidalei. Chiwui kakhalatva Bible chili leidaleiya, Varewui tui chili leidaleiya da kahāngna ji. Chieina kathiwui eina ringshoklaga shimli unglala Varewui tui mashitkasang chiya aremana da kahāngna da hānga. Vareli samphangki kaji, kazingram i vāki kaji, Vareli samphangki kaji chiya, ina okthuida leilakha, ina khipāli yurlikhala, khipāli sopamlikhala kaji, iwui leikashi, iwui lumashan khami, iwui ngachon khami hi ali samphang khavai apong chilākna da hānglei kho. Ithum ringda leilakha, leikashi eina, lukhamashan eina, ngachon khami eina, ithum Vareli samphang khavai sāsa. Chithāda sāda naomeithuida, seeing the glory of God, kuihon khanghon chi, hāngda khalei rekkhakrek chi ithum kakhang darkar sāi kho, ithumwui apamli rāi kho. Kala Vareli kathei ning khangatei darkar sāi kho. Leikashi eina ithum Vareli samkaphang darkar sāi kho. Mosesli Varena hānga, Moses, ngarān kazakzaklu, ili theikhavai nawui mibingli ngarānlu da hānga. Chieina Mosesna mibingli hānga, Varewui tekhamatei chi theikhavai ngarān kazakzaklu da hānghaoda mibingna kakhum eina seihā sāi, Vareli samphang khavai. Phasā kathar eina, preikahal mangyurmana, phasā kathar, ning kathar kakhum eina Vareli seihā sāi, samphang khavai ngarāna da hānga. Chithākha eina, aruila ithumwui mirin hili Vareli samphang khavai, na i kathar eina, khamashung eina Vareli, Varewui kuihon samphang khavai chi ithum khangarān darkar sāhaira da Bible na hānga. Khanaowa atam chiliva, Varewui tekhamatei chi changkhat hāngkhavai maleimana. Tekmatei kachangkhatna. Tekhamatei chi ana hishokmira da hānga. Okathui semhaophok eina haophoka arui rāshungda Varewui tekhamatei chi khipākha, I mean, chikathā tekhamatei chi arui eina da khikha maleilākranga da Isaiahwui lairikli kapihaida. Chieina, chi rārāda lei kho, chi rārāda lei kho, Varewui tekhamatei chi. Bible na ngashit kahai hiya ungshung kho. Naomayara Proho Jishu Khrista rāra kaji ngashitmi kahai chi ungshunga. Ana cross tungli thimira kaji chi ungshunga. Ringluishitra kaji chi ungshunga. Kala ana i rāluira da hāngkahai chi, ithum ready sāsa, rālākra kaji shitkasang leiya. Ithum mashitkasang leila, shitsanga. Aja okathui mibingna Vareshiwui music, lākhon chi khuilaga devil, dancing with devil. Yang makaphā chili ringphāngarumlaga dance sāda leiya. Okathui, aja okathui mibing kachungkhana, Vareshiwui mibing kachungkhana repent, ning ngateilu kajiwui tui hi manganāngailākmana. Kha meifa lungli leida khalei mibingna, ya, okathui hanunglaga i ning khangatei kaho tui chi chang, i ning khangatei chi akha shida sāda chapngachāda lei ho. Jishuna hānga, Matthew 25:46 li, "And the wicked will go away into eternal punishment." Jishuna kahāng ko, kachangkhat makaphā makhayā kasā chiya, katang makhavaiya tandi chili vāra ho da Jishuna hānga. Ya? But the righteous to eternal life. Khamashung chiya katang makhavaiya chili vāra da Jishuna ngashit kahai leira ho. Bichar kasā zimiksho atam rāra leiya. Bichar kasā zimiksho atam kharā chitharanva, nawui tekmateilāk kahai shim chi matter masāmana. Bichar kaho atam chitharanva, nana tongda khalei khamathā gari chi darkar masāmana. Nawui lan pheisā hiyākha leida khalei chila darkar masāmana. Bichar sāthong chiva, kachangkhat na eina Jishu Khrista naniwui relationship khangashik chimang matter sāya. Kachangkhat eina i kuihon samphangra kaji na mashitsangkhala? Okathuili ina bap leilakha, i Vareshin i kachangkhat ina sāhaira, i katang makhavai kuihon samphangra kaji hi na mashitsangkhala? Saint Paul na hāngdai, iya kaphā rai ngarāraira iva. Iya kaphā rai ngarāraira, ava ning ngateira. Yang. Kachangkhat ina sāki kaji sāhaira. Chieina aruiva ina ringda khalei hi i maningluimana, hi Khristana ina ringda khaleiya. Chieina i thihailala chi phāmeiya da ana hānga. Kakhanang kachot sikafu maphungla, krus maphungla, kuihon chi masamphangpaimana. Vareli maning ngateila, khamashung masāla, kuihon chi masamphangpaimana. Nana kakhanang kachot sikafu khangasung kaphung chitharan, nawui shitkasang chi kachangkhat thukmei khavai sālu. Chieina nana kuihon samphangra da ngashit kahaida khalei ho. Aja, ithumna theiya. Iram Manipurli shokda khalei, ithumwui ngaleili shokda khalei, mi tukkhuingarokka thihairakha ringhairakhala kaji matheimana. Aruila kaikhana sāthathaira chi, ithum Naga yunao, Naganaobing tharuk sāthathaira chibing chi, dala hāngda lei, kayākha mashungla matheimana. Ithumli chipatda khalei atam hitharan, dharmawui kathānabinglila kasosang kahai ka, dala minala matuida lei, kayākha mashungla matheimana. Aeroplane, helicopter unglaga, pheomingaroklu, chamna khuihaolu, reconcile sālu, pheomingaroklu kaji gospel mida lei. Yang. Kha na nguihaira, na mashunga kajipava khipānakha mahāngmimana. Ithumwuili shokda khalei saikora chi, ithumna ngashan lei, theida leiya. Indiawui Prime Minister na ara Rome li Italy wui Prime Minister Meloni chila, ali awon khamathā mida leida yang. Awon khamathā mida leida. Awon khamathā chi kajiwui, Manipurwui. Manipur chi kajiwui, Ukhrul Shirui Liliwui. Hi, iramwui tekhamatei hina da present sāda leida. Manipurli mi chiyākha thikahai, shuiyanglaga nganamda khalei awui apam chili horhailaga, okathuili Manipur iwui ngalei, awui ngaleila makhaning, Nagawui ngalei chili ana shokda khalei chiwui tekhamatei chi okathuili phungzatda leida. Chili mashunga da okathui kathānabingnala katomda khalei. Laga ithumwui ramli Armed Force Special Power Act chi sangmilaga sāpapakha shipai ithumli mangathu ngasakla khalaplaga pamda leida. Hāngda khaleiva, athang hāngda khalei, Chikho, Shamator lungli shokda khalei, yang, sāyur sākshia tekhamatei, kha chi, awui tekhamatei, okathui, awui pangshap leikahai da, mibingna mathānao, tekmateinao da, hiva, hiya khikhala yang da, mibingna shurzat leida, ithum chili shurzatda lei jino. Pangshap khalei chili. Kha ithum chi ningsharki jina jina hāngda khalei chi. Ithumwui mashun chiya kathi eina tangda, he, kathi eina tangda na shitkasang chi masuitālu. Rai sāura kho, jida. Khanaowali Varewui miyur eina Vareli makathei miyur, Antichrist eina Vareli kathei miyur rai sāura da, Armageddon yang, rai sāura da, maningla Bible na ngashit kahai da, khanaowa chili rai sāhaowa jida, ithum chiwui shongzali zatda khaleina dei. Chieina na leida leilaga nana khi sāhaira khala? Khi sāmihaira khala? Nana Varivarāwui vang khi sāhaira khala? Kaji chi haklāk eina ithumli question sāda lei. Ithumli question sāda lei kho, leikashiya yaonaobing saikora. Danger sālāk kahai atamli ithum okthuihaira kho. Kakhanang kachot ringakhat kahai atam chili ithum okthuihaira kho. Ithum Varivarāli, kachangkhat Varivarāli ning ngateisei. Varivarāli samphang khavai ina okthuida leilaga khi sāsi khala kaji ithum thuklāk eina machukkusei. Kaji chi hāngngaiya, nathum saikorali chingri kahai ngasāranu.